Numei ti khom thei a, ate akhang nu le pa, alen aneo ibonchauva chulai muna ikisuh khom jiu hi anom in, nachung cheh uva Jesu min kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, online a ve ho jouse jong Pathen in phatthei boh uvin tin, damna, lhagao damna, tahsa damna pe jing tauhen ti hi kaga taopi na hin tin, kakipah in, tuni hi ikimanchah na diuva phat chomcha, chomcha kiti le la, hung sot le, achom e, achom in atiuvin, chom in, achom ahi natin, sautah na mang e anti kit, nin ti kit diu ahin, ipi hijongle, tunia hi Pathen vahchoi la jong thum isah doh dingu, taokhomna jong vei thum aman dingu ahin tin, chuna dinga hin, amasapen in, Lakhongbul lang hon la ina holdoh peh uvin lang, Houbung la number 172, Natong in kon u hite eiho Pathen sohte ti la chu ina holdoh peh uvin lang. Igamsung uva ahile, kave in ahile, igamsung uva hin kikhelna hi um behseh kasapon, chumala khamthei bol atamin, lou la aine, aduhda thil tamtah aumin. Chuho hi koi mopohna ham tile tahsan chate ho, mi pengthah chate ho, ahiloule hou lhacha ho, Pakai lhacha ho, pastor ho, evangelist ho, eiho ibonchauva imopohnau ahin, ahinla hiche hi mi tamtah hin akive thei pon, akimu jou pon, kangaito jing tengle phamo kasan, ahinla ima kilo thei pon, chulai muna hin kei jong taona kamitlhi kahasetna pen jong ahin, nangho jong nasen natamna pen jong hiding katahsan in ahi. Hijeh chun tuni nikho a hin igamsung uva kum 100 centenary kimang ta ahile, lou bol ho jong, ahiloule kani lei bol hon jong kinga chom lou, kipe dinmun a umin. Good Friday in thinglhang lama kache in ahile, hiti chun agam ago ti chun kivahchai in, kidang kasan, chilang keu hilouva muntina igamsung uva hin hiche hi adim tan kangaito teng ahile, Philippi bung 1 chang 27 na chun ipi asei em tile, nanunna khan nakhosah u, Christa kipana thupha toh kitoh popo hen ati. Paul in Philippi mite henga lekha ana thotna chun, nanunna khan nakhosah u, Christa kipana thupha toh kitoh popo hen ati. Ahile ivet na hile, inun ikhan ikhosah u, Christa kipana thupha toh akitoh mong mong tapon kangaito in le, phamo kasa lheh jengin ahi. Ahin tunia hin, khangthah te ho, nu le pa te ho, hou lamkai, nam lamkai ho hiuvin ibonchauva ikithokhom u ngaitai ti hi amasapen a kahin phondoh ahin tin. Chuna dinga hin ivet na hi ahile, Christian tahsan cha khat ihiu. Ahinla, ipi bola itahsan nauva kona hi thil tamtah, ahiloule pengthahna kanei a kona hi, Christian hinkho kamanna kona thil tamtah imansah um jitan ahi. Ipi bola hiche ho imansah jiu ham tia kikhol jing lai hin kangaito in hi ahile, nang jong natahsan na hi ol tin namansah, nakipana jong namansah, nalungmonna namansah ji. Ahinla mi pengthah tahsan chate ahiuve. Chujeh a hi ipi bola hiche ho hi imansah thei u ham ti hi akivet jing lai hin kangaito hin. O, mi pengthah tahsan chate hon ibol lou ding ibol khah ji jeh uva hi thil tamtah, ahilou thil tamtah hi mansah um jitan ahi. Chuna dinga hin, Christian tahsan cha khat achonset tengle ipi akimansah ji am ti hi point neo khat ana ve lha leu hen um kasan ahi. Chuna hin, Christian tahsan cha khat mi pengthah, huhhing cha hi khat. O mi pengthah kahitai, Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpan kakisang tai, itiuvin. Ahivanga, thil tamtah imansah um jitan ahi, amasapen in, Pathen a kona avah loupi anei ho. Mi pengthah cha khat chun, vah loupi tah Pathen a kona anei hi. Chuchu avah chu akimansah jitan ahi. Ipi bola chu avah chu akimansah ham, tia ahile ikhol jing lai hin. O, aman abol lou ding khat chu abol ji, aneh lou ding khat chu aneh ji teng chule, o, kei hi mi pengthah cha kahi vangin tia hi ama lhadai ji in avah aloupi chu akimansah ji tan ahi. Hijeh a chun ibol lou ding talouva, thini hinkho jong hinkho theng iman uva, neh le chah hen ijakai hijongle, nabol natoh ho jouse chu Pakai loupina ding jengin bol un, Pakai loupina dinga ibol theilou jouse chu atheng lou hi jengin ahi. Chuna dinga hin Christian tahsan sa khat, mi pengthah cha khat, achonset teng chule avah loupi tah chu akimansah ji tan ahi. Chule anina hin, Pathen a kona akipana akimansah ji tan ahi. Kipana. Kipana jong hi mo um hilou hi chu na. Ajeh chun pengthahna hinkho, Jesu Christa hin nang dihchat pengthahna, dihchat nanei a kona chu, nahinkhoa nakimo papa ding ahipon ahi. Kipana jong ei jong atamjo hi kibol doh ding ahi nahi. Natohna, nathilbol, ahiloule mi genthei hahsa ho nakithopina, ahiloule thilpha nabolna a kona chu, chua kona chu nakipana hita hi o, tia hi nakipana hung lut ding. Ahiloule chua nakipana hi hung chamkim ding ahi. Hijeh chun mi pengthah cha khat hin, ikipana ikimansah ji tauvin ahi. Hiche hi kipana kimansah ji jeh u hi, adang jeh ahipoi. Thil phalou, thil thenglou, ahiloule neh le chah thenglou, ahilou ahile, nangin Pathen deilou lam tamtah nabol kha, ibol kha ji jeh uva hi, ikipanau hi imansah jiuvin ahi. Chua hin, Gospel John bung 1 chang 16na jong akimun ahi. Psalm number 51 chang 12na akimun ahi hiche chu. John bung 3 chang 4na chun ipi sei em tile, Pakai Jesu Christa a kona hung umdoh lungmon akimansah ji tan ahi. Mi pengthah cha, ahiloule huhhing cha khat achonset tengle alungmon akimansah ji tan ahi. Lungmon adihtah nanei chu nachonset tengle, o, kei hi achonse kahitan, ipi ti ham tia nalungmon na chu naholmo ji tan ahi, ikimansah thei ji tauvin ahi. Hijeh a chu ilungmon na ho hi, o, lhalai louva akhen jing theina dinga ipi bol diu ham? Chonsetna jouse, Pathen deilou jouse ipaimang u ngai in ahi. Lungthim thengna hinkho, tahsa le lhagaova iman u ngai ahi, ti hi iga phongdoh nom un ahi. Chule alina chun ipi ham tia ahile, Pakai Jesu Christa mi ngailutna chu akimansah tan ahi. Tahsan cha khat mi pengthah cha nahi a kona chu Pathen mi ngailutna chu nanei ahi. Ahile hiche Pathen mi ngailutna chu nanei ta ahi ahile, chonsetna nabol teng ahile, hiche nangailutna chu ol ol a lhadai a ngailutna chu mathah ding ahi. Mi ngailutna, cha ngailutna, pa ngailutna, sopi ngailutna, insung kingailutna, nam gam le go ngailutna, hiche a kona chu nangailutna chu ol ol a hung lhasam ding ahi. Hijeh chun mi pengthah cha khat chonsetna ibol tengle ngailutna akimansah jin ahi. Ahile abana hin, angana chu Pathen toh akiloikhomna akimansah ji tan ahi. Mi pengthah cha chu Pathen toh kigop jinga, Pathen toh kiloikhom jing, golpha Jesu ama toh kigop jinga hinkho mang ho, hinkho kimang ahin, ahile chua chu, Pathen toh nakiloikhomna chu ol ol a nakangse a, ahiloule thilse thilphalou nabol ding phat teng chule Pathen nanuse a, thilphalou thilse nabol jou phat le hon nakai a, hitia chu hinkho kimang jin ahi. Tun jong, o chale ibol uvin, thil tamtah bol uvin, chep le mun tamtah thillouna hinkho imang uvin, ahinlah hon ikai uvin, ipotdoh tengle inopnop ibol uvin, idudu inei jiuvin ahi. Hichu Pathen toh akiloikhomna, Pathen toh akiloikhomna akimansah ji tan ahi. Angana, agupna, tahsan aumna chu akimansah ji tan ahi. First John bung 3 chang 19na jong kimun ahi. Tahsan aumna chu akimansah ji tan ahi. Pathen a dinga tahsan umtah, ahilou mi a mi vet dinga, ama vang tahsan um e. Akhosa, amun akhan akhosa, Christa kipana thupha toh akitoh in. Atia mi vetdon tah a hinkho naman. Ahivanga chonsetna nabol teng chule, min nachonsetna bol ho thil, nalunggel nakhosa ho, nanun nakhan nakhosa ho, ahin het teng chule, chua kona natahsanna chu hung mang a. Ahilouleh, mi tahsan na kona chu, mi tahsan na jong chu, lhadai a, na tahsan na na kimansah thei ahi, ti hi, hoitah a i vetchen diu hi, i gamsung uva, i namsung uva. Chonsetna toh, thil phalou bol toh, neh le chah thenglou, ahilouleh, lunggel thenglouna hinkho i man u toh, chua kona Pathen i hou ho hi, Pathen a dinga hi, deium lou pen ahi, ti hi, musit um in ahi. Asagina, lhagao a ahatna, adam theina akimansah ji tan ahi, First Corinthians bung 5 chang 17, 11, chang 30 na chun akimun ahi. Lhagao a ahatna, adam theina chu akimansah tan ahi. Mi pengthah cha hi, Christian tahsan cha khat hi. Pathen a dinga hatah na toh, vahchoi la sang them a them, ahilouleh Pathen thusei jong them a them, houin kai jong apon a pon tho, taona jong apon a pon tho. Ahivanga, ahatna, ol ol a mi seiset, ahilouleh jat chom chom a kona thil hung lhadai, hung lhadai a. Ahilouleh ahatna ho chu hung lhadai a. Ahilouleh adam theina ho jong chu Pathen a dinga, lhagao a adam theina ho jong chu ta hung lhadai a. Adam theina, ahatna ho jong akimansah thei jin ahi. Ajeh a chun, chonset toh beh chu Pathen in mi chonse ho hi angailu poi. Chonset angailu, mi chonse ho vang angailu pon ahi. Tunin jong Pathen in chonset angailu poi, mi chonse ho angailu. Ipi bola mi chonse ho chu angailu ham tile, tonsot damun meidil a ache ding jeh a chu mi chonse ho chu angailu ahi. Tunia hi chonset toh beh jing hilouva, Pakai toh golpha Jesu ama toh kihop jinga, thil louna, thil phalou tamtah i bol ho, ahilouleh jalei i bol ho, thil tamtah i bol ho, i nampi damna diuva chu ho jouse i pai uva, thil hinkho theng aman uva, Pakai heng lam i bel uva, chi taona mei ti khomna muna hi, i hin i bel uva, i tao khom uva, mitlhi sen khom diu hi Pathen in eideisah u ahi. Achan chu hin tin, tu hin Pathen vahchoi la khat ana sau hitin, Pathen vahchoi khom u hitin, natong in kon u hite, ti hi, ina sa diu ahin, chuna dinga hin taona het dinga poimo ho, ken hin phongdoh katin. I gam le i nam sunga tahsan, i tahsan ho, i phudat uva, chule khamna thei a kibol ho, khamna thei a kibol ho in jong khamna thei ana ngah uva, lhagao mangthai tamtah i huhdoh theina diuvin Pathen koma taona namang khom u hitin, i tahsan ho i phu khom uva, i tudan uva, khamna thei a kibol ho i huhdoh uva, lhagao mangthai tamtah i huhdoh theina diuvin Pathen koma tao khom u hite. Kipa uve Pakai, tu sun phat na, na chate ho tao khom thei a nangman neikoi kit uva, Pakai ka tahsanna ho, Abraham tahsanna nangman neiphudet peh uvin lang. Chule Pakai hingjing Pathen ka gamsung uva, khamthei bol, jalei bol, Pakai tamin, Pakai chu ho jouse jong khamthei kabol nauva kon, Hepa lung kahin hei uva. Chule Pakai lhagao mangthai tamtah ho huhdoh thei dingin nangman Hepa, cha mitlhi kasen khomna ho hi athona kile lou a ga nei nangman neisopi diu tin nakoma katao ahi. Ijakai kamau nangman neipuipi diuvin tin, i huhhing Pakai Jesu Christa min nakoma hung tao khom u ahi. Amen. Hallelujah. Abana lamkai hon la khat ana holdoh kit uvin lang. Houbung la number 178 na. Pakai thahat panin hatnunna tha. Pakai thahat panin hatnunna thu ginchan che. Ti chu isah diu hin tin, in holdoh piu vin lang. Tun abana Pathen thu a chomchat ana kilamkai kit u hitin, Christian tahsan cha khat, Pathen cha ahiuva, iti ichon diu ham, ichon ding dan ho, neokhat Bible toh kitoh in, Pathen thu neokhat na tahlang leu hen nom kasa in, Christian tahsan cha khat iti ichon diu ham? Eiho mi pengthah tahsan cha khat chu vannoi mite toh kibang ding hiu ham? Ikibah lou diu ahi. Kikhehna inei tei diu ahi. Mi pengthah tahsan cha khat vannoi mite toh kibanga i umkhom thei lou diu ahi. Kikhehna inei teitei diu ahi. Ipi dem tile mi pengthah cha nahi teng chule chun, hoilai mun a um jongle chun, nahina chu kilang ding ahi, navah chu kilang ding ahi. Mite mu thei a dinga kilang ding ahi. I gamsung uva hin, o mi pengthah cha khat hi a, vannoi mite toh aum chan, akhan chan kibanga, lhangphonga hita umkhom thei kiti chu mi pengthah cha hilou ding ahi. Mi pengthah cha khat chu vannoi mite toh kikhen diu ahi, ti hi hoitah in igel diuvin nom kasan ahi. Hiti hin ichohpol tauvin Christian tahsan cha, mi pengthah cha hiuvin i gamsunga kum 100 centenary kimang ta. Ahivanga kikhelna dihtah kinei thei lou lai. Ahin tua hi achom a separate tobanga lai ahi, eihon itao khom uva, ahilou taona mai iti khom a themkhat kikhelna, ahilou le abih nitin kikhelna hung um tan ahi. Hallelujah, Pathen thangvah un ahi. Chuchu hiding ahi, mi pengthah cha Christian tahsan cha khat chu, mi pengthah lou ho toh kikhehna i um diu ahi, kibang lou a i um diu ahi. I kibah thei lou diu ahi. Anina, eiho tahsan cha ho hi, vannoi mite chonsetna muthim lah a, vah banga i vah diu ahi, ati ahi. Matthew bung 5 chang 40, chang 16 na chun, vah banga i vah diu ahi, i vah ho chu mite mu thei a dinga i tunsang diu ahi. Na vah chu lo na khukhum kha am? Mi tamtah hin i vah ho lo kikhukhum mi tamtah kium e. Ken jong ka khukhum ji e. Chuchu hilou ding, i vah ho chu mite mu thei dinga i dopsang diu ahi. Hijeh chun vannoi muthim vaipo ho lah a kona hi, i vah ho hi i dopsang uva, mite sel, i sel vah diu ahi. Chuchu mi pengthah tahsan chate hon i bol diu, i toh diu khat ahi. Chule, Second Corinth bung 5 chang 20 na, Ephesi bung 5 chang 8 na chun, ipi asei em tile, eiho Christian tahsan cha khat, chate ho hi, Pathen a dinga palai hina lomtah a i chon diu ahi, palai hina lomtah a i chon diu ahi. Pathen in tahsan cha mi pengthah cha ho hi, ipi a i nganse uvam tile, ama toh akikah a palai a dinga Pathen in eimanchah u ahi. Mi pengthah cha nahi le palai nahi ahi. Atuti ahile, palai hina hi, Pathen mi vetna dinga lomtah a palai hina na i toh diu ahi. Mi tamtah in palai hina na tong talouva, Pathen doumahna, Pathen doumah a, against a natong mi tamtah akium tan ahi, i gamsung uva. Hou lamkai, ahilou le evangelist pastor ho, akoi kati pon, minu mipa. I bonchauva hi, Pathen a dinga palai hina lomtah a, Pathen mi vetna dinga kilomtah a, Pathen lungdei a dinga hinkho i man diu angai in ahi. Chule alina, First Thessalonica bung 4 chang 1. Thessalonica nina bung 1 chang 11 langa chun ipi asei em tile, eiho Pathen cha tahsan ho hi, Pathen lunglhaina a i um diu ahi. Pathen cha tahsan ho hi, Pathen lunglhaina a i um diu ahi. Pathen lunglhaina chu ipi tin um ding ham tile, tunia jong Pathen alunglhaina ipi ong. Chulai muna taona mei nati khom uva, ahilou le mitlhi nasen khom uva, natao khom hi kalung alhai e ti chule, hallelujah, Pathen thangvah un. Ahilou ahile, nakingailun uva, lhagao mangthai tamtah naman ho hi, chujeh hin kakipah in kalunglhai e ti chule. Ahile tunia hi, eiho, Pathen cha tahsan ho hi, Pathen lunglhaina a i um diu poimo tan ahi. Hichun, muntina, online a ve ho hin, akoi hiuvin. I bonchauva, Pathen lunglhaina a hinkho man diu ahi. Nangho hung uvin la hung tao thei hijongleu chun, chulai muna kona hi, katao pen uva kana tao uva, pan nalah uva, lungthim giltah Pathen nahounau chu, Pathen chu akipana ahi. Tuni a jong mi tamtah dammona jal khun a hung thei lou va, chulai mun a tao nom a hung thei lou mi tamtah um intin, hospital a nat le sat genthei thoh a, ahilou le haina hu, ahilou le oxygen kitoh a, hitobang a chu hinkho mang mi tamtah um ding ahi. Ahinla eiho vang Pathen in eilungset uvin. Chuho jong itoh pouvin, aphatsin hiti hin itao khom thei uvin, chujal in Pathen ithangvah uvin, ahung khom mipi ho jouse Pathen in phattheina boh tauhen. Angana, eiho tahsan cha ho hi, ijakai a midang ho toh, midang ho vetjui thei a hinkho iman diu ahi. First Corinth bung 4 chang 13, First Timothy bung 4 chang 20 na akimun ahi. Eiho tahsan cha ho hi, ijakai a midang ho vetjui thei a um diu ahi, tahsan cha khat. Midang ho vetjui thei a na um lou ahile, tahsan nahina chu nakimansah hi mai thei ding ahi. Tahsan cha nahi a le mi vetjui thei a hinkho iman u ngai ahi. Hijeh chun ho igam sunga jong, hou lamkai, ahilou le nam lamkai ho jong, mi vetjui thei a hinkho kimangdoh thei talou. Phat tete phat le, i in a, i nop a, ahilou le jat chom chom a mi mu louva, ju le sa neo a pan ilah ho, chuho jong hi. Min vang imu pouve, Pathen in vang van a touna leiset a kengtong ngamna, achate ho khun ilhahna, ibonsang keiya eimusoh, eihesoh Pathen ahi. Hijeh chun, eihon min imu poi ti jongle hon Pathen eimu uve. Pathen in eisepchil diu ahi. Pathen in nasepchil a, nachunga thil alhun kah hin, nangma jong kigeldoh in lang, Pathen mailam ven lang, Pathen vel tan. Chutile mi vangpha nahi ding ahi. Ajou phat le mi vangse nahi kha ding ahi. Agupna, eiho tahsan cha ho hi, lhepna ijo theina diuva, thohhatna angai in ahi. Rom bung 12 chang 12, Corinth bung 1 chang 11 na chun akimun ahi. Eiho tahsan cha ho hi, lhepna ijo theina diuva, chule thohhatna angai in ahi, ithohhat diu ahi, thohhatna hi. Thohhatna hi galjona ahi. Tunin jong nathohhat lou ahile, ajou phat le mi naseisetna kona, ama jong chulai a tao taovin, ichom hilou, a insung jong kisemphat jou lou, houbung sunga jong, mi vetton jong hilou, tia namin nasei phat le, nahina neokhat namin nakoh kha teng le, nalhadah mai thei ahi. Chua kona chu, ikitha pan uva, pan ilah uva, thohhatna galjo hi, pan ilah diu nom kasan ahi. Ithohhat lou le, gal ijo lou diu ahi. Tunia jong ataokhom nu le pa te ho, thohhatna galjona hi, hatah a pan ilah diu ahi, thohhat u hite. Ithohhat pouve kati hipoi, tunia jong ithohhat diuva, min itobang eidem henlang, mi tobang eiseise jongle, ithohhat diuva, chuho chu seisetna koima thipoi, itiuva. Chulai hi, apha nalim phat le italou va, itaokhom uva chu ilah sau hi anom e. Hijeh chun, itobang phat ho hi, jou phat le, naholmo nalai ding ahi, namu thei louna phat hung lhung ding. Hijeh chun, tua taokhom ho hi, mi vangpha ahiuve. Hatah a thohhat tah a pan la dingin, Jesu minin temna kanei nom in ahi. Leiset chunga philosopher, miching athem, aching athem ho chu koi ham tile Greek te hi chu la na. Ahile Greek te hin chihna a hi Pathen ahol u hi chu. Chihna themna a, amaho chihna kison uva, Pathen ahol u le amu lou hiu chu na. Eiho igam sunga jong hi, chihna themna a kona Pathen ihol u chu. Ahilou ahile, chihna themna a kona, chulai chihna a kona, ihol u le imudoh thei lou u chu. Chijeh a hi, ha dem a idem u chu na. Hijeh chun Greek te hon jong, Pathen hi chihna a ana hol u ahi, ahivang chihna ana hol u amu jou pou ahi. Hijeh chun hou lamkai, pastor ho, minu mipa te ho, aching athem ho, chihna a, Pakai hol louva, Pathen hol louva. Kineosah tah a, kisunem a, Pakai bel dingin Jesu minin temna kanei nom in ahi. Greek ten Athens khopi a chun, mol chunga chun ipi abol uvam tile, The Enthroned God atiuvin ahin. Ahile chua chun, Hetlou Pathen ti hi mol chunga atung uvin ahi. Ahile tunia jong hi Greek ten Pathen chu cha hin, the unknown God, hetlou Pathen tia mol chunga, chong chunga ajih u hi chu lana. Ahile cha hin mi aching athem ahilou le amaho chun mi ni hin Pathen ahina chu ahedoh lhonin ahi. Tunia hi mi tamtah in vang ahe amudoh jou pon. Ahivang mi nin Pathen hi ahedoh lhonin ahi. Tunia jong hi eihon jong tahsan chate ho, mipeng lhah chate ho in Greek ten chihna a Pathen ahol uva amu jou pouve. Hijeh chun nang le kei jong chihna Pathen ihol uva, chulai mun jong chihna themna ihol uva ahile imu jou lou diu ahi. Kineosah tah a Pakai ibel uva le, chuteng chule imu diu ahi. Tuhin Pathen vahchoi la khat neisah kit diu ahin. China dinga hin taona het dinga poimo hin phongdoh kit inge kate. Igam le inam sung uva. Kuki Zo chate hon chonsetna paimang ipai uva Pakai kouna o ijah theina diuvin Pathen koma itao diu ahi. Chonsetna ho ipai uva, Pakai o ijah uva, ijah khom thei uva, Pakai kouna o ijah sohkei theina diuva Pathen koma itao diu ahi. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai, avei ni channa nakoma thupha hin choiya taokhom thei a naman eikoi jin kakipah in namin kathangvah in ahi. Hepa, nangma kouna o jah a kijah mosa mi tamtah umin. Nangma kouna o kicheh chan a kajah uva Pakai, Hepa, nangma kahin bel uva. O kilungto tah a chalai Pakai taona meiti khomna muna kataokhom thei, kanampi kataokhom theina diuvin. Nangman a kidang thil kidang hin tong ding intin. Eihuhhing Nazareth Jesu min a nakoma kataokhom u ahi. Amen. La thah number 139. Pakai ogin khongai jiuvin leiset a mite ti chu achaina a neisah diu hintin. Second Samuel bung 22 chang 28 na chun, Second Samuel bung 22 chang 28 na chun, nangma mi kineosah te chu nahuhdoh jin, mi kiletsah te vang chu loilhah din nave jing e. Pathen in mi kineosah ho angailun, mi kiletsah ho vang asunem jin ahi. Pathen in thu phatthei boh peh tauhen. Hinkho hi kave in ahi ahile, hinkho hi chothei hihen lang hile, mi tamtah hin achot ding tamtah um ding katahsan in ahi. Ahinla hinkho kiti hi ijat nau ai, kijat nam? Hinkho kiti hi kichothei lou ahin, akichai le akichai hijeng ahin, Pathen in ateppi alhin teng ahile, doctor hon tabang in ngaito hen lang hijongle, Pathen in ateppi na phat le lhin le hinkho chu akichai jeng in ahi. Ahile chua hin Samuel langa chu ivet na hile, nangma mi kineosah te chu nahuhdoh jin, mi kiletsah te ho vang chu naloilhah ding ahi ti chu. Mi kineosah ho chu nahuhdoh jin, mi kiletsah ho chu atouna muna kona naloilhah ding ahi. Tunia hi nam lamkai aching tahtah, athem tahtah ho jong Pathen a dinga mi kiletsah ahi khah uva ahile, nikho khat teng le Pathen in eiloilhah diu ahi. Bible a hoitah in akimu in ahi. Mi kiletsah te ho vang chu aloilhah ding ahi je. Pathen in mi kineosah ho angailun ati chu na. Mi kineosah ho angailun, mi kiletsah ho vang asunem jin ahi, mi kiletsah ho chu asunem jin ahi. Ajeh chun kineosahna hinkho hi apoi apoimo ahi. Chulai jong kineosah tah a Pathen ibel u ahi. Ahinla lang kineosah tah in Pathen bel u ti lungthim kiletsah tah in hinkho mang leu hen. Pathen in ahet ahi. Tahsa le lhagao va kineosah tah a Pathen ibel diu hi Pathen in adei in ahi. Chua hin Alexander thusim hi neokhat kaseidoh nom in, Alexander the Great kitipa hi leng thupi tah khat ahin ahi. Ahile ama hi Greek leng hattah, ahilouleh leng gimnei tah, Greek leng a dinga leng hattah, leng gimnei tah ana hi. Ahinla ama hat lheh henlang, hou lheh jongle, adammo a, ahi phat na thil jouse kichai hitan ahi. Chubang a hatna, chubang leng gimnei tah chu ahung dammo phat na hi, ipi ti ham tile ahung dammo tan ahi. Adammona chu jen dam theilou ding dinmun in aum tan ahi. Chuphat chun Alexander kitipa hi akingaise tan, ipi abol ham tia ahile, asepai jalamkai pa chu akouvin thupeh khat anei tan ahi. Chu athupeh chu ipi ham tile, kathi tengle kalong hi koiman aput lou ding ahi. Doctor hon aput ding ahi, atin ahi. Hou lamkai pastor hon jong aput ding ahi atipon. Aput ding chu doctor hon aput ding ahi, atin ahi. Anina chu ipi asei ham tile, kakong panga hi, kakhut teni hi, nakhai lhah diu ahi, atin ahi. Thupeh nina asei in ahi. Kakong a kalup phat le, kakhut teni hi, nakhai lhah diu ahi, tin thupeh anina apen ahi. Athumna chu ipi ham tile, in toh lhan mun kikah a hi, sana dangka, sum le pai ho jouse hi napha diu, nathe diu. Chulai chunga chu kalong hi naput uva nakijot diu ahi, ti thupeh athumna anei in ahi. Chulai thupeh athumna chun, thupeh khatna chun ipi ham tia ahile, kathi teng kalong hi doctor hon aput diu ahi atina chu, ahilchetna chu ipi ham tile, kalong, mihem hi along damsa doctor hon aput ding ati chu, hinkho hi doctor hon abe thei pouve. Hinkho kiti hi doctor ho khut a umpoi ti photchetna ahin ahi. Atuti le mi tamtah eiho hin, idammo teng ahile, doctor chu kingaicha chu na, Pathen bana tah a kingaicha chu. Pathen in doctor ho mancha a, ahilou Pathen in dam dinga akoi chu, doctor ho mancha a, ikijen u le Pathen in damna eipeu in ahi. Ahinla chua chun kalong hi doctor hon ahin put diu ahi, atina chu ipi ham tile, doctor ho khut a hin hinkho hi aumpoi ti photchetna aphondoh in ahi. Anina, kong panga kakhut teni nakoidoh diu ahi, ati chu ipi avetsahna ham tile, kathi phat le, nei le gou sum le pai ijat nei jongleng, khut go keuva kache ding ahi, ti photchetna ahin ahi. Hallelujah. Tun jong nei le gou sum le pai ijat nei u hiti, building asong song nei jongleu hen, ithi phat le khut go keuva iche diu ahi. Hiche hi photchetna ahin ahi. Ale, athumna chu le, lampi a sana dangka nathe uva, achunga kalong hi naput uva nakijot diu ahi, ati chu ipi ham tile, ithi teng ahile, sum le pai ijat kanei vanga, nei le gou sum le pai ijat kanei vanga, kathi phat le panna umlou ahi, ti photchetna ahi. Tunia hi, nu le pa te ho, igamsung uva hi, nasopi, nam lamkai hijeh a nakiletsah kha ham? Ahilou ahile, mihausa, nanu napa mihausa hijeh a nakiletsah kha ham? Ahilou ahile, building asong song, jeep le car nanei jeh a chu nakiletsah kha diu ham? Ahilou ahin ahi. Hinkho hi, doctor hon jong, hinkho hi asem be thei pouve, Pathen khut a um ahi. Mipa hinkho lam, minu hinkho hijongle, Pathen aman akhut lai tonga achoi ahi, ati in Ezekiel langa akimun ahi. Tunian jong, hou hiti, nei le gou sum le pai ijat nei jongleu hen, ithi teng le Pakai manga ipohdoh thei diu umpon ahi. Tunia genthei chaga, ahilou le, chulai muna, GMFDI muna, mitcho elbai ho umna dinga, in le lou henlang, ipi henlang, sum le pai hijongle, ibol thei khamkham ho, ito thei khamkham ho, ito uva, pan ilau ho hi, van gama gou kikhol u ahi. Mi vangpha ihiuve, hijeh chun, Hatah a pan la dingin Jesu min in temna kanei nom in ahi. Tun nahinkho bei tahen lang le akichai nahi khut go keu a. Laiya Alexander the Great tipa hin ama banga hi khut go keu a nakile thotho ding nahi. Tuni hin hiche thusim a kona hin neokhat inam sung uva, igam sung uva kapohnat khat aumin, chua kona ikihil diu nom kasa in. Kangailut kanam mite ho adeh in, katohkhompi kanam sepaite ho, hatah a pan ilah diu hi Jesu min in temna kanei nom ahin. Nam sunga sopi u le nao sopi, kingailu, kilungset tua hinkho iman diu phat ahitai. Satan natoh, melmapa natohna, thahatna a kona, thilbol theina a kona hi lhalut louva hinkho um jing ham? Chi kitha kimai um ho hi Satan natohna hi bouve, chu ho hi ipaimang phat u ahitai. Christian tahsan tate ho chu ho hi ibol jing ho hi jou phat le nakisih diu ahi. Katohkhompi, kanam sepaite ho, keima a kona nakihil diu nom kasa ahi. Pathen Bible in ipi asei em, lhagao thuphon in ipi asei em? Lhagao mangthai, lhagao khat man sangin vannoi leiset pumpi mang le kadei joi. Hinna, hinna lhagao hi aman ding ahi nahi. Lhagao khat, hinna khat kisumang kiti chu Pathen asempa lungna ahi. Nikho khat teng nachunga gotna hung lhung thotho ding. Ipi ham ti ahile, ken jong kana bolkhel tamtah umin, tun kakisin a akanpon ahi. Hinna khat kilamang kiti chu Pathen alungna ahi. Hinna khat kana lamang jeh a chu Pathen alungna a, kachunga gentheina hahsatna tamtah kato ahi chu. Ipi kato ham? Jan dong le ka imut teng ahile, hai thei louvin, kakithoudoh in, gangtah in kakithoudoh in, kahaidoh jin. Kaneipi in eisukhang jin ahi. Ipi bola chu ho chu kato ham tile, hinna khat kalah jeh a chu Pathen in kachunga gentheina hahsatna eitosah chu. Ahinla Pathen jal a chu evangelist teni athum uva kakitaosah nia chu, apon nia kakitaosah ahi, chuni a kon. Pathen in hitia ka imut mona, kahai mona, itam khat na dinmun a kaum teng le, hai thei lou a kaum jeh a kakithoudoh ji pen hi, tuin hallelujah amang tan a, Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun kanam mite ho, tua kitha kiman ibol u hi, acha kitha, ahilou ahile, bong kitha, ahilou ahile, vohcha kitha dan in ingaito tauve. Pathen asempa, Pathen lungna ahi. Mihem hi, leinga in asem ame a, ahinna hu alhalutna, hinna lhagao alhalutpi nahi. Chuteng chule chun, mihem chu mihing hung soh tai kati nahi. Ahile chu mihem chu mihing hung soh ta ahi ahile tunia hi Pathen in asem ahi. Thutah chun Pathen na, Pathen ama lim le mel a asem hi chu na. Ahile tuti le tuni nikho a jong, thutah chun Pathen na hinkho man diu ahi. Thutah hinkho man diu. Pathen hinkho man diu. Chonphat a hinkho man diu, Pathen ama lim le mel put nau hi. Tun khaini, racha khaini neo hitin, Pathen lim le mel kaput e tile hon, hithei lou ding ahi, Christian. Tahsan chate a dinga, mi pengtha chate a dinga hithei lou ahi. Pathen a lim le mel put nau, thutah chonphat thenna ahi. Ahile, Pathen in, ama lim le mel put nau, athupi pen chu ipi ham tile. Pathen leingan chu ame ame a hinna, lhagao eilhalut piu hi, Pathen ama lim le mel put nau thupi pen ahi, hinna lhagao hi. Pathen ama lim le mel put nau ahi. Achuti ahile chi lhagao khat, tubangin hinna khat chu kalah ta ahile, ama chu mi pengtha lou hile tonsot damun meidil Jesu lana. Tua hi kapohnat pen ahi. Hinna lhagao, hinna kana lah ho hi kangaito in hila. Amaho Christa pengthahna nei uva ahile vang, Pathen koma choldo diu ahi. Pengthahna neilou uva ahile damun meidil a jot diu ahin. Chi hi tulai tah kapohnat khat. Tuse them ta. Kanam lamkai ho, kanam sepai ho. Eiho kitha kimat hinna vang hi, hita hi. Acha kitha tabanga, kithana hinkho man vang kanom poi. Hoitah a pan ilah phat diu Jesu mina temna kanei nom in ahi. Satan in ikah uva na atoh ahi. Kilunglouna, jat chom chom a Satan in na atoh ahi bouve. Chuho sumang tate. Isumang phat u tai, ikingailut phat u tai, sopi u le nao kingailut phat u tai. Eihon hetlouva, mi sat a itha u hi, anu le apa kana ogin chu, tichun pap napoh ding ahi, pap ipoh diu ahi. Tulai tah hin, hicheho hi kangaito na kapona mama jing, abol jeh kahepon, atham jeh kahepon. Hijeh a chun, keima hinkho a, keiman katoh a konin, kihil u hite, nam sunga hin, phatchomna nei u hite, tia Jesu mina temna kanei u. Kanei hin ahi. Tunin ngaimatna neipou hite. Satan in ikah uva na atoh uva, muchi phalou atoh ahi bouve. Satan sang thangkul a, olou dingin Jesu mina temna kanei nom in ahi. Tuni nikho hin, kangaito ahi ahile. Tahsan cha khat, kum 100, Pathen kihoukhom ta. Pathen thu hung lut kal kum 100 val ta. Ahivanga igamsung uva hin, tuhin. Gal themkhat hung thei uve tia ahile, eima le eima hita. Dinmun a thusoh lasoh kija ho. Iga le, ivet na le pona mama jeng in ahi. Tuni hin hatah a pan la a, ilhagao hinkho hi isemphat diuvin Jesu mina temna kanei nom in ahi. Tunin jong, kei jong, kagel jeh in, kapohnatna athupi pen khat in kagel jeh in. O, nam sepai hinkho kaman a, kathilbol ho kanung ngaito jin hi ahile. Bol lou ding ho kabol ho kangaito jing hile, eima nop le da umpon. Chunga kona order hi teng le bol lou thei hipon. Chua kangaito jin. Tun jong nam lamkai hon jong chunga kona order hung lhung ho hi, ibol ho hi, apha le akul le Pathen lungdei toh kitoh a bol dingin Jesu mina temna kanei nom in ahi. Pathen in phula chu keima kin ahi ti chu la na. Hijeh chun nangho phula kibol in phula chu keima kin ahi ti. Hijeh chun Jesu mina ingaidam diu ahi. Hiche hi poimo kasa mama jeng in ahi. Igamsung uva hin kangaito in. Tun jong, kei jong imacha kahipoi. Mimol kahi bouve. Hetna neilou kahi bouve. Hijongle kanam sunga hin panla ding kanom in, ahinla pan kala thei poi. Kapanla theina pen chu kanam mite ho, mitlhi longa kataopi hi kapanla na thei pen ahi. Hijeh chun nanu napa te ate akhang, minu mipa te ho, nam sepai ho a dinga nasatah a mitlhi kisenga kitaopi ahi ti nasuhmil lou diu ahi. Hijeh chun tun galkapna dinga training ibol ho ahoi jin apha in kipa um in, nachung uva kipa thu kaphong e. Ahinla tua ibol diu chu ipi um ham tile, kingailutna training ibol diu ahi, tua hi akul le poimo ahitan ahi. Ngailutna training hi ibol pat u, ibol phat u ahitai, ibol pat diu ahitai. Hiche ngailutna training ibol pat lou ahi ahile, ichung uva ngailutna umlou ahile, hiche kitha kiman um um jeng ding Satan in atoh ding ahi. Hijeh chun, o Pathen ibel uva, Christa penthahna anei uva, kingailutna training ibol phat u ahitai, ti kaseidoh nom in ahi. Keiho jong training kana bol lai chun, galkap henlang ijakai ho chu athupi behseh poi. Kaha bol u chu ipi ham, ngailutna training kaha bol u ahi. Practical a kaha bol u ahi. Ipi bol a chu kaha bol u ham kati ahile, na jong kaha toh u ahi chu training kabol sung uva chu. Na hatoh katoh u ahi chu. Varung khat hita khu hung long hita hilou. Chulai hi nalai tan ding u. Khulang hi natin ding u. Lai hi, tui jouse chulai nalonsah ding u. Chulanga tui nalonsah lou ding u. Ilhit gang ding u. Nga mat diu ahi ti chu. Nga matna ding hilou chu la na. Ahile chuchu ipi bol a ibolsah u ham tile, chem jong umlou, chem khat khat toh, section khat khat na chem khat khat toh ikipe a, mol ahim khat khat toh, hita chu keima kakibol a, katin le kaha kipat na, hita chu kakhuh uva, kapan kala u ahi. Ipi bol a chuchu kaga sei ham ti ahile, kingailutna training ha bol tau hite. Hijeh chun tun jong ka nam sepai ho, ahilou le ka tohkhompi ho, ka loi golpa ho, amahon jong eimu le eingailu uvin, ken jong amaho kamu le ka ngailu nalai in ahi. Hallelujah, Pathen ka thangvah in ahi. Ipi bol a chu ka ga sei ham tile, kingailutna dinga training ka ha bol jeh uva chu, amaho genthei hahsatna tamtah ka toh jeh uva chu, o, ka ngailut in ahi, amahon jong kei eingailut in ahi. Ka nam mite ho, eihon jong kingailutna training ha bol bol u hite. Galkap henlang ijakai ho jong ibol uve apha e, choi bol diu ahi. Ahinla ngailutna training hi nam lamkai hon hoitan pan lau hite. Hiche hi bol pan tau hite, hiche hi umlou lai chana i gamsung uva hi inohpha diu ahi. Hijeh chun Pathen in i nam sung uva tahsa le lhagao in phatthei boh uvin tin. Hiti ho kitha kiman ho jouse Pathen in eisumangpeh tauvin tin. Pathen in pa banga lungkhom thei dingin i nam sepai ho, ahilou le Kuki Inpi ho, ahilou le CSO ho, ahilou le hou lamkai ho, kipumkhat a pa banga lungkhom thei dingin Pathen in athu phatthei bohpeh tauhen. Tuhin taokhomna khat, taokhomna khat anei u hite in, chuna dinga hi Pathen vahchoi la, Pakai odin khongai jouvin leiset a mite chesa u hite in, i taona diuva het dinga poimo chu hi ahile, kingailutna, i gamsung uva ngailutna, kingailutna apun theina dinga, haosa upa, ahilou le hou lamkai ho, i bon uva ngailutna akikankhom theina diuva, Pathen koma i nam sepai ho jong ngailutnan akankhom uva kitha kiman, ahilou le chuho umtalouna dinga Pathen koma i tao diu ahi. Tuhin vahchoi la na sokhom u hite in, phatchaina Pastor Thangneo in taona in imanpeh uvin tin, chuchu tuni. Amen. Hallelujah. Ngailutna dimset ka Pau Pathen in tahsa lhagao galsat dinga nang nei kou nau, ka melmate ho toh ka kikal lah uva, tuni chan gal nei satpeh uva, nei jopeh bang uvin, Vo Pathen, ka sung uva jong tahsa a galdou nam sepai ho, khat khat kitha kimat kidou tona hihen lang, lhagao galsatna lhacha ho, houbung khat le khat le lhacha khat le khat ka kidouna ho, Pathen nangma ka pao khat nahi banga, pangkhoma ka dou ding pao melma joh doukhoma, na min jal a ka sung uva David na lhachapan, a insunga gal ho jong na min jal a na doupeh bangin Pathen, ka sung uva gal ho jong ka jo kahse uvin, cross gal ngailut nei jopeh bang uvin, amit takip chunga Pathen, atahtah ngailutna chu nangin nei chansah uva, nei hetsah soh uva, Christa nangma mi ngailutna hi ajao ji, asan ji, athuh ji, agil ji hi nangin nei hetsah soh kei diuvin ka hung tao uve. Tuni dama ka taokhomna ho, phat teho nei chaisahna chung uva kipa thu seiyin, jing nikho jong le Pathen, kam bembem le ochu dima nangma vahchoi khoma, lhagao mitlhi seng khoma, nampi kitundohna dinga thupeh sangpen neipeh u, hiche lhagao mei hi na lungdei banga Pakai kong jat a kahin ti khom kahse uvin. Inlam ka chenau hin, ka hung vaikun kitna dingu, ka tahsau, ka lhagao, ka hinnau pumpi na khut hung kivopsah in, Jesu minin ka hung taokhom uve. Amen.